produk dari main-main. Nah ini teman-teman produknya. Puzzle Yuk Sholat bersama Saki dan Sakina. Ayo kita mulai. Unboxing Puzzle Yuk Sholat bersama Sakina. 1 buah buku panduan. Papan puzzle wudhu. 10 puzzle sholat. 1 papan waktu sholat. Kita dapat mencakup kotak yang tersedia setelah melaksanakan ibadah sholat. Sebuah malaikat yang dapat mengevaluasi kita dalam mengingat gerakan sholat di ruku, sujud, tasyahud awal, dan tasyahud akhir. Ditambah teknologi ajaib yang dapat diunduh melalui Play Store. Sekian unboxing dari aku. Sampai jumpa lagi teman-teman. Assalamualaikum.